Mis amigos de Acogiar me han mandado este teclado que, además de ser precioso, suena así de bien. Tiene una carcasa de madera super premium y que se siente súper robusta. Los keycaps vienen con un diseño increíble de paisajes chinos e incluye en su diseño la letra de un poema, Crepúsculo Otoñal. Vamos a ver qué trae esta misteriosa caja negra, empezando por unos keycaps de recambio sin caracteres chinos, un curioso lubricante amarillo para los switches, unos switches de recambio que por cierto son increíbles, un extractor de keycaps y de switches, un receptor USB, un cable de carga USB-C, un paño de limpieza que si fuera de Apple valdría 25 euros. Y vamos a quitar una tecla por aquí. Como veis, el diseño es plano y el material es PVT. Así es el teclado de Mountain Selection MU01 de ACO.